Assalamualaikum teman, welcome to channel Bubun Beauty Care. Apa kabar kamu semua? Semoga sehat selalu. Nah, kali ini Bubun akan review namanya Food Callus Remover. Mungkin bagi beberapa teman-teman yang masih belum familiar, apa sih callus itu ya? Callus remover itu. Jadi, callus ini peralatan untuk membersihkan kulit mati yang ada di kaki kita. Kadang-kadang kan kaki tuh suka kapalan. Kapalan tuh artinya ada kulitnya mengeras. Jadi itu kulit mati yang mengeras yang bikin ganggu aktivitas kita. Kebetulan Bubun ngalamin hal itu ya, teman-teman. Makanya Bubun beli peralatan callus remover ini. Kalau dulunya Bubun ke salon untuk pedicure yang ada kalusnya ya, cuman harganya lumayan mahal ya untuk satu kali treatment pedicure spa ya. Spa itu udah ada include kalusnya, itu hampir 200.000. Jadi Bubun pikir bagaimana ya cara menghemat budgetnya tuh. Bubun carilah di online shop marketplace ya, di Shopee, apa sih peralatan callus remover yang bisa praktis dan Bubun bisa ngerjakan sendiri di rumah tanpa perlu susah payah ke salon. Bubun cari beli peralatan callus ini untuk membersihkan telapak kaki Bubun yang kadang-kadang walaupun nggak sering tapi kadang-kadang suka menebal gitu ya, menebal dan banyak kulit matinya. Aduh ya Allah, kalau udah seperti itu tuh gemes banget ya teman-teman. Alhamdulillah Bubun nemu ya callus remover ini. Nah, ini dia ada banyak fungsinya ya. Pertama untuk masalah kaki seperti ini. Nah, ini ada kulit mati juga. Nah, kulit mati yang udah kayak mengering ini dibersihin pakai callus ini. Insya Allah tuh udah mulus kayak kulit kaki bayi ya teman-teman. Cuman pemakaiannya harus ngerti. Dan kelebihan dari alat callus ini, dia tidak menggunakan baterai tapi bisa dicas ya, seperti kita ngecas HP. Jadi nggak perlu beli baterai lagi. Nah, dan ini cukup hemat sekali ya teman-teman. Untuk pemakaiannya itu kalau Bubun tes waktu awal pemakaian itu kurang lebih 3 kali pemakaian baru baterainya habis. Terus Bubun cas, untuk cas kurang lebih memakan waktu 1 jaman lebih ya. Di bawah 2 jaman itu udah full. Nah, kita lihat apa aja isinya. Udah Bubun tes ya. Kalau udah Bubun tes makanya Bubun promokan ke teman-teman, Bubun informasikan. Mana tahu teman-teman ada yang masalahnya sama dengan Bubun dan pengen hemat budget ke salon, teman-teman bisa beli Food Callus Remover ini, bisa treatment di rumah sendiri ya teman-teman. Nah, seperti ini alatnya kurang lebih teman-teman. Nah, ini dia. Nah, kita akan hidupkan. Nah, seperti ini langsung ditempelkan ke kaki ya teman-teman, gitu ya. Jadi nanti akan rontok kulit mati di kaki kita. Dan alatnya ini bisa kita kencangkan lagi tuh sampai 60 kecepatannya. Dan ini juga kalau kita mau ganti dia ada 2. Yang ini kan yang kasarnya ya teman-teman. Nah, yang halusnya yang ini yang halusnya. Kalau misalnya nggak gitu-gitu parah kali apa kaki kita itu apa namanya, penebalan kulit atau kapalannya tidak begitu parah, masih ringan, ini cukup pakai ini. Dan cara menggantinya juga mudah, tinggal ditekan ya, akan terbuka dan kita akan pasang. Nah, ini kita akan pasang. Jangan sampai terbalik ya. Nah ini yang tipisnya. Nah, jadi dia nanti akan ada kulit mati di sini. Jadi hati-hati banget ya, ini hampir aja ke ini. Nah, kulit matinya biasanya ngumpul di sini dan berjatuhan juga ke lantai. Jadi untuk membersihkannya cukup pakai ini. Ini ada pembersihnya disediain. Dan ini adalah casnya. Kalau misalnya baterainya udah habis, tinggal dicolokin di sini dan udah pakai cas handphone ya teman-teman. Nah, tinggal dicolokin dah, nanti akan terisi full sekitar hampir 1 jam lebih ya, kurang dari 2 jam. Nah, teman-teman pasti kepo, untuk alat-alat seperti ini mahal nggak Bun? Dengan manfaatnya yang banyak ya teman-teman, bisa hemat ke salon ya. Nah, untuk alatnya ini harganya nggak nyampe 150.000 ya. Kadang-kadang toko mereka tuh suka ada promosi dan diskon, itu bisa mencapai di bawah harga, bisa di bawah 100. Tapi kalau lagi normal Bubun lihat harganya ya, Bubun beli di Shopee
Ini harganya Rp108.000 nih teman-teman. Nah, nanti link pembeliannya untuk check out akan Bubun infokan di bawah di link description box Maksud Bubun, dan akan Bubun pin komennya. Jadi teman-teman begitu udah melihat produk ini dan teman-teman tertarik dan merasa perlu gitu ya teman-teman, karena teman-teman punya masalah yang sama dengan Bubun, langsung aja check out. Harganya Rp108.000, di bawah Rp150.000, dan ini bisa dipakai berkali-kali, puluhan kali mungkin ya teman-teman, sampai ini yang nggak berfungsi lagi mungkin ya. Tapi itu nggak tahu berapa kali pakai. Yang jelas sampai hari ini masih aman-aman Bubun memakainya, dan Bubun udah hemat banyak ya untuk permasalahan kaki Bubun. Karena dulu sebelum ada pakai alat ini, untuk treatment pedicure halus ke salon itu paling enggak Bubun perlu uang 200.000 kurang lebih, 200 ke bawah ya. Itu hanya kaki doang ya teman-teman. Jadi pedicure spa yang udah sama kalusnya itu hampir 200.000 di klinik kecantikan atau di salon-salon yang udah menyediakan kalusnya. Dan itu juga resiko pengerjaan dari terapis, kalau mereka tidak telaten, tidak teliti, itu resikonya bisa kaki kita bisa luka ya teman-teman. Nah, jadi lebih aman kita pakai sendiri kalus ini insya Allah aman. Bubun udah coba, makanya Bubun rekomendasikan. Jadi kalau teman-teman minat, langsung aja check out di link description box atau di komen yang Bubun pin. Nah, nanti teman-teman bisa cobain sendiri, manfaatnya banyak, apalagi di sini udah dikasih pembersihnya, jadi tenang aja ya teman-teman. Oke teman-teman, semoga bermanfaat informasi ini. Seperti biasa, untuk mensupport channel Bubun Beauty Care, jangan lupa subscribe dan like, share sebanyak-banyaknya ke teman-teman kamu semua. Semoga bermanfaat infonya. Sampai jumpa di next video. Assalamualaikum.